Suleqaterput Nuunu Isbosethsen attaveqarfigaarput. Nuunu, LNS Greenlandip rubinisiorfik pisiarerusuppaa. Rubinisiornissarmita qaqugu aallartissinnaassava? Tassa akiliisinnaajunnaarnermi akisussaasumit oqaatigineqarpoq sapaatit akunneri marluk ingerlasinnaasut una qinnuteqaat Namminersorlutik Oqartussani suliarineqarnera. Tassa LNS Greenland sapaatit akunneri marlunni utaqqisariaqassapput una ilumut aappaluttumi rubinisiorfik pisinnaanerminnik. Nuunu, taava imaappoq suli pigilersimanngilaat? Tassa qinnuteqarput allaffissornikkut ingerlatsinerit maanna ingerlanneqarput, taamaammat suli pigilinngilaat, tamanna aamma suli pigilerneraat suli paasisinnaanngilaat. Rubinisiornissamut akuersissutit True North Gems Greenlandip pisimasaat qanormita ilineqassappat? Tassa uani allaffissornikkut tamakku tamarmik maanna misissorneqarput, tassa qinnuteqaatigivaat licensinik taaneqartartut, tassa akuersissutit taakku qanoq ilillutik LNS Greenlandip tigoqqissinnaanerat. Tassa True North Gems Greenlandip pigisimasai LNS Greenlandip tigusinnaaneraat qanoq massakkut misissorneqarput, tassa akuersissutit tamarmik LNS-imut ingerlanneqarnissaat massakkut misissorneqaleruttorput. Aa. Qaqugu rubinisiorneq aallartissinnaaneranik oqaaseqartoqarpa? LNS-ip pisortaanerata oqaatigivaa tassa una paasigunikku ilumut rubinisiorfik una aappaluttoq tigunerlugu. Paasigunikku tigussagunikkulu ingerlaannaq rubinisiulernissartik siunnerfigaat. Taava akiliisinnaajunnaarnermi akisussaasup oqaatigivaa una LNS-ip tigunissaanut neriuuteqarluarlutik.